bɔ ni Akwapɛ ni amɛyɛ, amɛba, amɛna Nii Osu Mɔtse. Nakai ni wɔwieɔ nɛɛ, bɛtsɛmɛi fua lolo, amɛba amɛkɔkɔ wo Nii Osu kɔkɔ. Ni miwo amɛsɛɛ, amɛ fɛɛ amɛwo amɛsɛɛ shi. Kɛ obakwɛ shitamɔ, kɛ ni wɔwieɔ nɛɛ, Nii Kokrobite, Nii Ofɛ, eba, ni lɛ hu ekɛ ekɔkɔ abawo Nii Osu kɔkɔ. Ni miwieɔ nɛɛ, eŋa kɛya. Ni wɔwieɔ nɛɛ, lamɔ kpaŋ ko ebashɛ wɔnɛɛ biɛ, Sina So. Lɛ hu eya ni ekɛ enine ayawo nuumo lɛ kɔkɔ. Bɛ wɔtsɛ Sina So, wɔnyɛ Sina So, ekɛ ewɔtsɛ amɛya ni amɛkɛ amɛnine ayawo nuumo lɛ kɔkɔ. Nakai ni wɔwieɔ nɛɛ, bɛ Obutu Amanfro, Obutu Amanfro maŋtsɛ ebashɛ wɔnɛɛ biɛ. Ekɛ enine ebawo Nii kɔkɔ. Kɛ okwɛ enɛ maŋtsɛ ni ji oblahii diɛŋtsɛ. Jeee ekome enɛ maŋtsɛ ni mitswa kɛyɛ walking stick, eyɛ fine. Maŋtsɛ nɛɛ lɛ eyɛ fine. Maŋtsɛ blɔfonyo. Tsi wɔ blɔfonyo lɛ etsuɔ fe lɛ, ni ji wɔ Nii Osu lɛ etsuɔ fe lɛ. Wɔ blɔfonyo lɛ eko yɛ mli. Ni eyɔɔ lɛ kɛ emanyɛ ba. Emanyɛ. Gomua Mpɔtam manyɛ. Oo, Gomua Mpɔtam manyɛ hu yɛ wɔteŋ. Lɛ hu ejɛ ni eba wɔbɔtsɛmɛi. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛbakwɛ wɔyi sɛɛ. Biɛ ji Naa Dɔle Owuaman the first. Eba ni ekɛ enine abawo nuumo lɛ kɔkɔ. Ni ekɛ enine abawo nuumo lɛ kɔkɔ. Ekɛ enine abawo nuumo lɛ kɔkɔ. French ambassador. French ambassador. French ambassador. And so far, Naa Dɔle Owuaman the first. Eyɛ wɔteŋ. French ambassador lɛ ba. Naa Dɔle Owuaman the first. Naa Dɔle Owuaman the first. French ambassador lɛ, eŋa kɛya nɛɛ. Wɔtsɛ Nii Nɔɔte Owuo ni ji ejwɛ. Wɔtsɛ ŋkɛ kɛ shi ŋkɛ ta nɛɛ ewo ehe nɔ. Nii ewo ehe nɔ. Nii ewo ehe nɔ. Nii Osu. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Mada Okpelejeŋ shi akɛ shi ŋmɛnɛ Jufɔ, Nii Maa Jufɔ, Naa Maa Jufɔ, Osu Hɔmɔwɔ Jufɔ nɛɛ nina wɔ. Edromɔ kɛ mɔbɔnalɛ naa, wɔ fɛɛ wɔyɛ wala mli. Ni wɔnyɛ wɔŋa wɔhe, wɔha wɔhe afi oo afi ee. Nɔ ni ji enyɔ, mada tsɛmɛi fɛɛ shi kɛ nyɛmɛi fɛɛ shi akɛ amɛdamɔ shi ni amɛto gbɛjianɔ ni afi nɛɛ Osu aye eHɔmɔwɔ. Afiyeli ji nii ni buaa maŋ muu fɛɛ naa. Etsɔɔ afiyeli mli ni maŋ muu tsɛɔ kusum etsɔɔ. Maŋ ko maŋ ko bɛ ni bɛ kusum mli. Gamɛi, wɔ afiyeli kusum lɛ eji Hɔmɔwɔ. Be ka wɔnɔ akɛ shi wɔbaatsɔ wɔ afiyeli nɛɛ mli, ni naagbai ni wɔyɔɔ, nibii ni wɔkɛfɔ wɔhiɛ akɛ wɔbaafee lɛ, wɔsusu he, ni wɔkɔ gbɛjianɔ ni wɔbaato ni wɔkɛfee. Wɔkɛɛ Osu ajɔɔ lɛ jeee wɔyinɔ ee. Shi Osu ahiɛ no ji wɔkitakamɔ. Ni no ji wɔkitakamɔ pɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee akɛ Osumɛi, wɔjwɛŋ Osu lɛ. Wɔmaŋ, wɔmiitao wɔwo nɔ ni eya hiɛ fe bɔ ni etee hiɛ. Mansɔ kɛ nakai baaa, shishiumɔ kɛ nɔyaa baaa, amale kɛ nɔyaa baaa. Shi kɛ wɔbaajie wɔtsui mli krɔŋŋ, ni wɔbaafã Osu lɛ, ni wɔbaatsi Osu lɛ kɛya hiɛ, ebaama shi. Ni kɛ Osu lɛ ma shi lɛ, Ga-Dangme hu baama shi, ni Ghana baama shi. Miibi Nɔɔte kɛ Nɔɔtɛi, Nɔɔle kɛ Nɔɔkɔ, akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni Osu suɔmɔ yɔɔ mli lɛ, wɔtsɔ afiyeli nɛɛ nɔ ba shia, kɛ wɔbatsa yaa, kɛ wɔmama abafi wɔmaŋ naa, ni wɔtsi Osu lɛ kɛya hiɛ. Osu nitsumɔi lɛ fa. Wɔmiitao wɔbii aya skul. Wɔmiitao oblayei kɛ oblayei anɔ nitsumɔ ni amɛtsu. Wɔmiitao bɔ ni wɔtsui mli amɛma shi lɛ, asaa fɛɛ, ni Osu lɛ hiɛ aba nyam. Mi pɛ minyɛŋ matsu, adesa kome nyɛŋ atsu. Shi wɔ fɛɛ wɔfata he ni Osu lɛ yaa hiɛ. Fioo ni wɔbaafee yɛ ni bo oyɔɔ, kɛ nɔ ni mafee kɛfata he lɛ, ebaatsi Osu lɛ kɛya hiɛ. Koni afi benɛ, be ni wɔbaabua wɔnaa eko lɛ, kɛ atsɛ dɔktafoi akɛɛ Osu, kɛ atsɛ lɔyafoi akɛɛ Osu, kɛ akɛɛ mechanics ni tee hiɛ akɛɛ Osu, kɛ akɛɛ mɛi ni le nii yɛ maŋ nɛɛ mli waa akɛɛ Osu. Enɛ baanyɛ eba mli, kɛ mi kɛ bo fɛɛ, wɔkɛ Osu lɛ wɔbaafã. Wɔbooo wɔmusuŋ toi. Wɔkwɛɛɛ akɛ oo, lɛ mɛnɛ ni lɛ mɛnɛ. Shi wɔkɛɛ akɛ Osu lɛ ji klɛŋklɛŋ. No kɛkɛ miifoɔ miha wɔ fɛɛ. Ni afi eshɛ nɛɛ, miiha Osumɛi kɛ Ga-Dangme bii fɛɛ afi oo afi ee. Afi aba nina wɔ. Kpaanyɔ anina wɔ ee. Wɔye Gbo lɛ ni wɔye Gbo lɛ naa. Wɔfee moomo. Kɛ oje bo oje nu nɔ ee. Ni kɛ oye nu lɛ koji nɔ ajɔ. Wala ee wala. Wala ee wala. Wala ee wala. Miibi oha wɔ fɛɛ. Afi aya ni efoi ni eba nina wɔ, ni wɔyɛ wala mli, ni wɔtee hiɛ fe nɛkɛ. Tswa ni omanye aba. I will crave the indulgence of my elders and my chiefs to address my people and the entire nation in English. Today is a very significant day. For the people of Osu, Hɔmɔwɔ is our annual festival. It's a festival of celebration, of thanksgiving, of remembrance. And so we recognize it as such. But it's more than just a festival. It's a way for us to come together to plan for the development of our people, of our state. Truth being said, we would like our state to move forward, to develop faster than it is right now. But it takes me, it takes all of you. I can't do it alone. I need all of you to step up, to think of Osu first before yourselves. Think of the next generation before you think of yourselves. Osu has the potential to retake its place as a citadel of the country. Every notable institution, every agency of government, every embassy and high commission is located here in Osu and on our lands. We take a place of prominence. We must rise to that level of prominence. That will require education, education, education. The next generation must be ready for the 21st century. The next generation must be ready to compete with the entire world for the jobs that are at hand. The next generation must be technological natives who are ready to compete with their peers around the world. I have every faith that this can be the case. I have every conviction that my people can march forward. But it will take all of us again. I pledge to you that I will do my utmost best with the aid of my chiefs and elders to make sure we leave no stone unturned in the development of our people. I pledge to you that I, Nɔtsɛ Nii Nɔtɛ Owuo IV, will do my utmost best all the time for the sake of my people. The better days of Osu lie in front of us and not behind us. Osu will march forward into its glorious and prosperous future. I thank you all, and Afi oo Afi. Thank you. Hamdatu, former chairperson, CPP, Nii Hamdatu. Eba ni ekɛ nine abawo Nii Kɔkɔ. Partners, Nii Nɔtɛ Owuo III. Ebi yoo.